Aujourd'hui, types de restaurants en France. Alors, il y avait euh, les restaurants, le restaurant. Alors, euh, dans le restaurant, on sert les plats à la carte en menu et on, il y a le service à table. Ensuite, il y a la brasserie. C'est plus petit, plus simple que euh, le restaurant. Les plats sont rapides. Le plus souvent, on sert des steaks frites, les croque-monsieur, croque-madame, les salades et les desserts. Et il y a encore le café ou le bistrot. Dans le café ou dans le bistrot, on peut prendre euh, des boissons, mais parfois on peut manger des plats simples. Et euh, le fast-food, qu'est-ce que c'est le fast-food? Le plus souvent, ça, c'est euh, le McDo. Euh, alors, ça, c'est le service rapide et les repas à emporter ou bien euh, on peut prendre les repas sur place. C'est Burger King, euh, KFC, etc. Et la cantine ou le self-service. Euh, le plus souvent, euh, ces types de restauration sont, les types de restaurants sont à l'école, euh, au lycée, au collège, dans les entreprises ou bien à l'hôpital. Euh, et euh, aujourd'hui, on va parler avec le texte sur le restaurant. Il y a euh, deux personnes. Il y a Madame fort. Madame Fort, euh, ça c'est une cliente. Et il y a Julie. Nous connaissons déjà Julie. Elle est euh, serveuse, elle est employée, alors elle travaille au café. Et il y a le dialogue. Alors, Madame Fort, bonjour, nous sommes cinq. Nous sommes cinq, alors elle dit qu'ils sont cinq personnes. Vous avez une table pour nous en terrasse. Ici, il y a une information que ça, c'est une table sur la terrasse. Voilà. Une table, une table en terrasse. On peut dire une table dans la salle, une table en terrasse. C'est-à-dire, on peut dire, de samet, ce table la terrasse En terrasse dans la salle. Vous avez réservé слово réserve, резервувати, бронювати, vous avez réservé, madame Fourneau. Наступне слово désolé. На жаль, співчуваю, il n'y a plus de place. Отже, тут є заперечна форма не і па. Але ми вивчали не па. Найчастіше вживається. тут замість па, стоїть плю. Тобто це означає більше не. Il a plus de place. Et la table là-bas, là-bas au stand. Elle est seulement, слова, seulement, лише pour quatre personnes. D'ailleurs, cette table est réservée pour 13 hours. Euh, voilà, il y a l'information. Vous avez réservé, cette table est réservée. Ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave, tout n'est pas va. Ce n'est pas grave. On voudrait manger vite. Sлово euh, spolucje on voudrait означаre nous хотіли nous. On voudrait. Займенник on дуже часто використовується замість «ну», «ми». on voudrait manger vite. Ми хотіли поїсти швидко. Quel est le plat du jour? І ось інформація, яку ми вже з вами розглядали. Un, un plat, de jour. Le plat du jour. Страва дня. Le plat du jour. Alors, le plat du jour, c'est le poulet à la crème. poulet courka. le poulet à la crème. Madame Faure, alors, sans poulet. Euh, le mot « littérature « q » ne se pas avant sans poulet ». Très bien. Et la table Ah oui, prenez place. Prenez place. J'ajoute un couvert. Slova ajouter, dodavate, un couvert, c'est stolov et Un couvert, c'est peut-être vedel, c'est peut-être logique, c'est peut-être un couvert. Et maintenant, il faut compléter ce, ces phrases avec les mots de ce texte. Il y a combien de personnes dans la famille Fort? Ils veulent une table ou. Il y a une table qui est pour la famille mange і ле fort commande. Зверніть увагу на останнє речення: ле форе. Що це означає? Форг це прізвище, але ви знаєте, що перед іменами артиклі не ставляться. Чому ж тут стоїть «les»? це означає ле множина і фог прізвище. Тобто, це родина когось. Тобто родина Фох, наприклад, Ле Шевченко, родина Шевченків, Ле, э, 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 Ле Стуса. родина Стуса. Тобто це декілька людей: Ле Дюбуа. родина Дюбуа, або можна без слова э, родина, просто там э, э, Шевченко. Шевченко прийшли і так далі. Симоненки е, замовили. Лефор команди. Слово команде замовляти. Отже, необхідно поставити сюди слова з цього тексту.